Di. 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 Wag. Di. Yan. Di. Bugtong-bugtong. Bahay ko sa pulo, ang balahiboy pako. Milenyo. Ano merenyo? Yan. Baboy ko sa pulo, ang balahiboy pako. Sopas. Ang sopas! Baboy sa pulo. Pako. Baboy ko sa pulo, ang balahiboy pako. Bilisan mo, bilisan mo! Sinturon. Ano sinturon? Baboy sa pulo. Oo, Sampulo. sa pulo. Isla. Baboy ko sa pulo. Baboy sa pulo. Balahiboy pako. Balaybo, pako. Langka.